Ok, tso nws, tso nws, nws mus ua ib qho tshiab. Tsis, kuv thiaj tsis muaj zog tsawm no, nws mus ua tus ntawd na. Nws daddy haub, nws daddy kiv nws. Pais kiv nws lawm koj. Daddy haub, es xeem sawv ntsug, tso nws sawv ntsug mas. Tso nws sawv ntsug tuav mas. Yuav xav play tshaj muaj chaw rau play tiag. Muab nws tso zaum sawv ntsug mas. Tsis, es koj muab nws ua sawv ntsug nws thiaj tsis poob mas. Koj ua nws sawv ntsug. No, not scared. Stand up. Sawv ntsug koj thiaj tsis scared. Sawv ntsug mas. Stand up. Nws ruam los mas. Nws ntshai na. Seb nws tseem nrog nkawd ua lub ntawd na. Pais lauj, play ub koj lauj. Sit down tso, sit down tso. Sit down mas. Sit down lauj. Sit down. Zaum kiag, zaum kiag, zaum kiag, sit down. Ethan sit down mas. Kom Ethan sit down thiab. Ethan sit down. Ok, go. Yay! Lub niag dab tsi ne, lub niag zev laus. Daddy, koj fiav lawv ib teg. Lub ko sab, lub ko. Lub ko sab kawg. Mus lauj, peb mus nrad lauj. Peb mus taug kev puag pem peb mam los. Mus lauj, mus lauj. Pais los. Pais, mas los ne, thiaj nws los. Nws xav ua viam viam ha. Nws los. Nws tsis kam koj tuav tes, nws loj loj, nws tsis kam koj tuav tes. Nws twb tias nws tsis yog npe npim no ne. Nws ib xeem xwb. Peb mus taug kev pub nram no na. Lub phoj no mas twb tseg tau 10 xyoo mam rov qab tuaj. Puag thaum peb tuaj lub phoj no kuv cov me nyuam tseem me me na, kuv cov me nyuam yog 10 leej nkaus na, tseem me me na. Tshuav peb tug thiab me me no xwb na, tam sim no na. Cov ces loj tag nrho na. Nej mas ntxim hlub zoo nkauj tiag tiag nej. Tig tag. Tsis yog. Tsis, neb mas ntxim hlub kawg ne. Thaij nej ntau na. Ethan, stay middle. Here. Here. Right here. Look at daddy. Look at daddy. Nej mas ntxim hlub tiag tiag nej. Zoo nkauj tshaj plaws li. Tsis. Tsis. Zoo ua si tshaj plaws qhov no. Ub, qhov no txias txias yom. Ethan, come here. Ethan, come here. Ne, Chloe, go help nws, Chloe. Go help nws. Koj yuav mus taug kev hauv no, Chloe. Kuv tus me tub tsis xav los li. Chloe, peb help nws mas. Ua tau. Los, tuav tej. Nyab, tuav tej. I have an ant though. Look. It's cute. No, no, no. Go, go. Hello. Come over here. Koj tsis neeg nkaus he. Yus tus me ab nws tsis neeg mus qhov no los. Nws tsis xav mus nqis hav. Nws tsis xav mus caij coob nqis hav. Kuv pab txiv tub los pem no los lawm. Me ab, ua zoo tus pas raug koj baby. Kuv pab me txiv tub no, kuv tus me ab sab sab taug nrig pas si. Yog lawv yuav roob nce roob nqis hav li no. Nce roob nqis hav los mus lauj, los mus lauj. Ok. Pais hauv lawm, nqis hav no hauv lawm. Lawv mas mus nqis hav kiag li lawm. Pais nqis hav nce toj. Mus txoj kev tav nqav ntawm nej mus puag tid na lauj. Txoj no tav nqav mus rau puag tim lub roob no lawm. Los, lawv los puag tim lub roob hav puag tim no los. Lawv los puag tim lub roob hav no los. Nej puas sab? Des nej puas sab thiab? Tsis sab thiab los? No ces lawv nce toj qhov no saud. Ub, qhov no mas nce toj kawg nkaus li na. Ub, kuv pab no muaj zog, pab no txog saum no tag li os. Pab no mus nto toj tas li, tshuav nws niag dev dim wb. Los, nce toj tshaj plaws, pab no nce los txog no. Ub, nej puas sab thiab? Nce ib plag toj puag nram no los. Kuv twb sab tag li thiab. Ces lawv yuav mus rau qhov tiaj tiaj tom no. Qhov no mas thiaj yog nqis hav nce toj, nqis hav nce toj. Txog ntua no ces nqis hav dua thiab lauj. Yom. Maj mam ntawm nej yog kev loj na. Kuv pab no twb nqis mus txog nram no. Ub, pab no keej luaj. Pab niag no keej li keej xwb, pab niag no. Pab no twb nqis mus puag hauv a. Tshuav kuv niag dev dim wb tseem nyob puag saum no. Los, pab no nqis hav los. Txoj kev no mas nqis hav li nqis hav xwb. Lub phoj no tseg tau 10 lub xyoo na. Peb tsis tau tuaj li na. Kuv niag dev dim zaum duab pem na. Twb loj tag twb mus muaj txiv muaj poj niam mas rov qab tuaj txog na. Tsis yog. Kuv niag daddy mas txawm kho siab, kuv niag daddy txawm. Kuv pab daddy lawv los txog pem no, hais tias lawv pom bunny, lawv pom kab taij. Xauj los saib nej cov bunny ho nyob twg. Kuv ob tug no twb tuaj nrhiav tau bunny tom no na. Ran away? Nej coob coob nws tsis kam nyob ntawd nrog nej li os. Nrhiav kab taij. Lawv pom, lawv tuaj pom niag kab taij nkaum no, nkaum lub qhov. Ua, kab taij twb khiav kab taij lub qhov no las. Nws nyob lub qhov no ne, neb los nws khiav. Kuv niag daddy txawm ua kuv phem tsawv tiag. Kuv twb yog tus yuav thaij lawv ua phem tsawv, txawm ua kuv phem tsawv thiab. Kuv pab no mas twb mus qw es auv vauv auv vauv. Kuv tus me ab mas pom auv vauv nkaus xwb. Yog, tuaj txog cov qhov no mas cas lawv pom bunny los pom, pom auv vauv los pom lauj. Koj puas hais kwv txhiaj? Ub, thaj chaw no cas zoo hais kwv txhiaj luaj ne. Yog. Oh, you seen Simba? Why you Simba? Oh, no, no, Chloe. Daddy, koj sim deb deb nplooj qwv ho puas nrov na. Muaj me nplooj suab. Los. Cov nplooj no mas tshuab los tsis nrov. Ib, yus laus lawm thiab, ces yus tsis txawj tshuab heev lawm thiab. Ob tuaj yog cov nplooj, tim cov nplooj thiab, tsis yog nplooj tsawb thiab. Ub, tej me hav zaub no mas cuag li ib co zaub mos mos qab qab xwb. Yog lam noj tau mas ntshe kuv de mus hauv noj seb qab npaum cas yom. Txog hauv kwj ha no, txog hauv kwj ha no ces cov muaj ib tug me dej ntws ntshiab thiab. Txog hauv kwj ha no muaj ib tug me dej ntws siab ntshiab si no thiab. Ho yuav zoo nkauj tshaj li os. Ua tus ntoo no vau kiag los ua tus dej li. Thaij ne, kuv twb thaij mas. Kuv zus los ze tso. Ua nyob tau zoo nraug kawg ne. Zoo nraug tshaj plaws li lawm. Tseem taug tau kawg. Taug rov qab mus lawm tiag. Ua kuv tsis paub lawm. No no no, txhob ntaus vov dab. Zoo nkauj kawg yom. Ua txhob ua vov daws, Chloe, no. Kuv ob niag me nyuam tseem los kom dej no khi dwb daus. Txhob ua vov daws peb los tas. Kuv pab niag me nyuam no tseem los kom dej no tiag. Ua yog txog vov daws mas cas muaj siab ua luaj tsuab. Ya dirty os, nws tsis ntshiab ne, neb muaj tsis ntshiab ne. Qhov no pom zoo yog. Zoo nkauj tshaj plaws qhov no na. Peb kuv ob tug me ntxhais taug thiab na. Mus nyob pem phe chaw seej. Nej los phe chaw tim koj lawm. Plam tes poob lawm. Ib xeej, koj tsis taug. Txhob txhawj puab ib xeej. Haib kawg. pab niam tub los nyob hauv no thiaj yuav haib kawg. Nej mas ntxim hlub tshaj plaws ne. Kuv cov me tub me ntxhais mas ntxim hlub. Koj poob os me ab. No tsis los koj poob a. Koj poob na. Nplaim taws lawm, nplaim taws poob lawm. Kuv tus me ab mas yuav los kom tau thiab. Ok, picture. Got it. Ua picture kuv tus me ab thiab. Twb ua ne, twb ua picture lawm. Hi, now say hi. Go. Got it? Your shoe? Okay. Go. Peb mus saum peb lub tsheb. Thaum no koj zoo nkauj kawg. Seej, koj zoo nkauj kawg qhov no tiag mas. Zoo nkauj kawg nkaus na. Stop water. And hold. Stop, stop. Nyob thaj chaw no haib tiag, thaj chaw no. Thaj chaw no kho siab. Be careful. Thaj chaw no zoo nkauj hluas nkauj hluas nraug. Kuv tus baby los thiab. Nws taug tsis laib tod ces nws nce kiag qhov no los xwb. Ok, come here. Nws. Yeah. No, sab tes no. Baby sab tes no. Baby sab tes no. No, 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 nce qhov no xwb. Sab tes mas, baby tsa tes no mas. Yeah. Tsis mus, txhob tawm vov kws. You win, you win. Ok. Ok. Quick, go over there. Kuv yuav vau los. Koj muab ceev kawg. Ua ke no na. Hnub no kuv tus daddy wb taug kev. Ua xav xav yuag ces tuaj taug kev na. Niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus taug kev tsis yuag. Taug kev nce toj nqis hav. Lub hav tiaj no mas nce toj nqis hav, lub hav tiaj no leej twg xav taug kev kom yuag ces tuaj taug lub hav tiaj no. Lub hav tiaj no mas nws nqis hav nce toj tav tib si. Nce roob nce hav li lub no. Lub no mas thiaj tseem phoj taug kev kom yuag. Tsis tiaj. Ib pas kom txhob sab. Ib pas kom txhob sab. Nce toj puag nram los. Nce toj puag nram no los. Peb los puag nram no los. Ub, lub hav ntoo no mas tiaj tshaj, lub hav ntoo no mas lam suam lug thiab. Lub hav ntoo no ntxim tau luag yom. Lawv tsis cia fab na, lawv cia kom khab khab seeb, zoo zoo nkauj zoo taug kev no. Okay, nkauj hais yom, hais yom. One, two, fiav nws ces ua li no wb thiaj tau ob leeg ua. Ob leeg ua. Ua no wb thiaj ob niam tub ob leeg ua vias. Laj fiav nws yom. Nws cov tias nws xub kev mis no. Not scared, not scared. It's fun. It's fun, it's fun. Go here. Okay. Go tau. Tej sab mas mis sab ceg. Okay, we done. Kuv tus me tub mas tau zoo tshaj. Ntes. Ib niam tub los ze tiag.